Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Fadul Nizam, mahasiswa Universitas Negeri Makassar, Prodi Teknik Mesin Terapan D4, Fakultas Teknik. Pada kesempatan kali ini saya akan mempraktekkan dua alat kerja bangku, yaitu kikir dan gergaji. Nah, sebelum kita masuk ke praktek cara kerja bangku kikir dan gergaji, lebih baik saya menjelaskan terlebih dahulu apa itu kikir dan apa itu gergaji. Nah, pada kesempatan ini saya akan menjelaskan pertama itu kikir. Kikir adalah alat perkakas tangan yang digunakan untuk mengikis atau meratakan suatu benda kerja. Nah, sedangkan untuk gergaji yang saya ambil adalah gergaji besi. Gergaji ini adalah alat perkakas tangan yang digunakan untuk memotong suatu benda kerja. Oke, yang pertama kita akan mempraktekkan cara menggunakan kikir. Oke. Oke, baiklah, itu tadi contoh dari cara menggunakan sebuah kikir. Sekarang kita akan kembali ke cara menggunakan gergaji. Baiklah, setelah kita lakukan praktek dari cara menggunakan kikir dan cara menggunakan gergaji, mungkin hanya itu yang dapat saya praktekkan. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.